Chini Bubagra Bir Bikram Manikya ni Achaima salu rugwi TTAADC Jotto Chini borok rokno kaham te hamjakma yapharkha. Architect of modern Tripura hani shini jaknai Chini khani Bubagra jengpi prahani borok rokni bagai sakthari kwbangma samung kotor khlaiklang. Abo rokno wansuk lagi tini ni ok kathar salo phaidi chung joto no bono mui to khlai layana.